English, Nuäär. I am at school. Ɛn ta̱a̱ dul gɔ̱rä. I am at school. Ɛn ta̱a̱ dul gɔ̱rä. I am in Africa. Ɛn ta̱a̱ kä Africa. I am in Africa. Ɛn ta̱a̱ kä Africa. I am on a bus. Ɛn ta̱a̱ rɛy thɔrbiɛl. I am on a bus. Ɛn ta̱a̱ rɛy thɔrbiɛl. I am at a hotel. Ɛn ta̱a̱ kä hotel. I am at a hotel. Ɛn ta̱a̱ kä hotel. I am in car. Ɛn ta̱a̱ rɛy thɔrbiɛl. I am in car. Ɛn ta̱a̱ rɛy thɔrbiɛl. I am in taxi. Ɛn ta̱a̱ rɛy thɔrbiɛl. I am in taxi. Ɛn ta̱a̱ rɛy thɔrbiɛl. I am at the bottom. Ɛn ta̱a̱ ni pinydä kiɛ ɛn ta̱a̱ ni thaarɛ. I am at the bottom. Ɛn ta̱a̱ ni pinydä or ɛn ta̱a̱ thaarɛ. I am in the room. Ɛn ta̱a̱ rɛy duëël. I am in the room. Ɛn ta̱a̱ rɛy duëël. I am at the cafe. Ɛn ta̱a̱ kä thuk. I am at the roof. Ɛn ta̱a̱ wi̱i̱ duëël. I am at the roof. Ɛn ta̱a̱ wi̱i̱ duëël. I am at market. Ɛn ta̱a̱ wi̱i̱ thuɔ̱k. I am at market. Ɛn ta̱a̱ wi̱i̱ thuɔ̱k. I am at home. Ɛn ta̱a̱ cieŋ. I am at home. Ɛn ta̱a̱ cieŋ. I am on the way. Ɛn ɛ dee duɔ̱p. Or you can say, ɛn ɛ beni. I am on the way. Ɛn ɛ dee duɔ̱p, or you can say, ɛn ɛ beni. I am at school. Ɛn ta̱a̱ duël gɔ̱rä. I am in Africa. Ɛn ta̱a̱ kä Africa. I am on a bus. Ɛn ta̱a̱ rɛy thɔrbiɛl. I am at a hotel. Ɛn ta̱a̱ kä hotel. I am in car. Ɛn ta̱a̱ rɛy thɔrbiɛl. I am in taxi. Ɛn ta̱a̱ rɛy thɔrbiɛl. I am at the bottom. Ɛn ta̱a̱ ni pinydɛ. I am in the room. Ɛn ta̱a̱ rɛy duëël. I am at the cafe. Ɛn ta̱a̱ kä thuk. I am at the roof. Ɛn ta̱a̱ wi̱i̱ duëël. I am at market. Ɛn ta̱a̱ wi̱i̱ thuɔ̱k. I am at home. Ɛn ta̱a̱ cieŋ. I am on the way. Ɛn ta̱a̱ dee duɔ̱p, or you can say, ɛn ɛ beni.